Hurian ni Tuhan na nolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tapasada roha do pikrata dinalaho tumangin hata ni Tuhan dia pala partikyanon martangya kita. Muliate mahu pasa roa nami tuho ali di bata nami. Disude akadingan di basam dohot asini roham na totong dilihom mutu bagasang ngudu nami. Ditiket Tuhan dinalaho tanghinon nami hatami. Suruh matodim parbadia na madongani jala manuturi hami. Asa mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amen. Hurian ni Tuhan hata ni debata na saortu hita dia pala partikianon. Dia nek mai sian barita nauli na sinura di si Matius bidu 15. Mamuka mai sian sada masoho satu ayat na pasyahon. Tajahama odo hata ni tuhata. Dungiro maaka siboto surat dohot akka parise sian huta Jerusalem. Mandapoto Yesus ni nama. Buasa dilawasiak kasisian mi adat na senaka na tua-tua. Adang maburi na sida lahomangan. Alainin nama mangalusin na sida. Ia hamu. Buasa lasom muna patik ni debata. Paingot-ingot adat muna. Ay debatado mamatikon. Pasang maamang mo do inangmu. Yan na maburay amana do inana. Si pusaw do. Alay hamu mamudahon. Ya adong namado to amana to inana. Pinilehom ma tagunan na patut yan. Pangurupikku diho. Dang pola be halaki pasangapon amana manang inana disi. Gabi disige hamudo patik ni debata. Dibahen adat munay. Hamu pangasi. Nasitong do. Dapat dihamu hata. Na sinurakon ni si Jesaya. Di na didoknay. Di pasanga pamangan ni bangso odo au. Alay anggor hanasida. Daudo sianaw. Jala magopodo pabayna nasida. Pasangap ponaw. Ay poda ni Jolmado. Dipudahon nasida. Ido yanggo sahana. Hurian ni Tuhan. Na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Si patajo do. Tubuh di tonga-tongan niya kaparngulota persoalan. Taringot dia do tumagot ulahon noton. Mangulahon ada do. Manang mangulahon parugamaon. Jala gudang do madok. Bahkan piga-piga gereja. Didok nasida do dang rikok mangulahon adat. Sampai pola dibakar nasida kaulus. Di parsuada nasida akan naturasna. Dua kalian asing. Ale adong musedo madokon. Tumagud do maradat. Sian marugamo. Dihita kadamang do dainang nalonga di bagasa tuat Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita nasa tuhita di apala partikenon. Terjadi do parsalisian padapot antara hala Yahudi si boto surat do Parisi si boto surat do Tuhan Yesus. Jala sa sitong na amanginang dakko lang sahali dua hali be hala Parisi do akka si boto surat maralo do Yesus. Molo tajaha holang di buku di si Matius pe adon do piga-piga hali. Misalnya di Matius bidu 12. Narohala Yahudi pasingoto Yesus. Disiala. Di pamalum Yesus sahalak. Nahona to di nahodar.
di hari Sabat. Di doa halak Yahudi do si boto surat dan tutul. Adong do pemusin aka para lona asik. Nah di bagasan turpu jamita na satu hita dia pala partikiano. Tabba mamuse persoalani Roma halak Parisi do aka si boto surat sian Jerusalem. Jerusalem gabe pusat peribadahan ni halak Yahudi. Jala halak Parisi do imasi boto surat na Roma no Yesus dan Jerusalem. Bukan orang sembarangan. Orang-orang na maboto akaruhu do akaturan. Jolma na malo di akaparbinotowan. Bahkan di jod do nasida. Penjaga adat. Penjaga marwah adat. Taurat Musa. Rona sida manopo Yesus pasingot to Yesus. Di pasingot nasida Yesus. Dada na yang pati kosong. Alai. Dala dinasida dosa si tongna. Neng paimet aho Yesus. Di bagasan ayat na paduaho diturpu jami taon. Di do nasida do tu Yesus. Buasa di laos yaka sesyami. Ada senak kana tua-tua. Di do nasida. Alamangan sisian ni Yesus dang maburi tangan. Ada di halak Yahudi. Jol manamangan dang maburi tangan. Gabe ramudo jelmai. Gabe mardosa. Ale ahado ima alus ni Yesus mengalusi nasida. Di pasingot Yesus mamusenang halak Yahudi ido akaparise. Marhite-hite ayat na patuluhoni. Didok Yesus ma buasa lau samuna patik ni debata. Paingoton ada munai. Amanginang. Jod do halak Parisi do halak si boto surat. Di persuadani nasida manang di papel-pel nasida do akka hati goran. Akka hata ni debata. Talu mo bima di bagasan turpu jami taon. Na di pasingo Yesus nasida. Di sialan naong dilaosi halak Parisi do si boto surat. Taringok patik na palimahon. Di bagasan patik na palimahon takas di lokon iko pasanga pembunuh naturasmu. Asa martua ho. Jala liling mangulu. Di tano na dilihon ni debata jahobang tuho. Nasa isin naso pasangapon naturasna. Iko si pusao. Patik ni debataon manang hata ni debatot dang bu dilaosi. Alai di papel-pel halak si boto surat do halak Parisi do. Akan na poso di do nasida do. Dang perlu ngurupi akan atoras di bagasan hagalion na pasti dilehem mak harus na hepeng na mangurupi gabe di pasahap mah tua kasih boto surat. Dengan iming-iming memberikan kepada Tuhan. Dengan iming-iming itu yang lebih baik. Jadi mereka berusaha menghasut orang-orang muda pada saat itu. Supaya jangan lagi membantu orang tuanya. Asa unang B. Mangurupi akan atorasna. Alai. Hepeng na nang pakton na iya mangurupi atorasna. Di pasak matua kaparese. Seakan-akan amanginang. Halak Parisi. Do si boto suraton. Songojol mana badia. Songojol mana sitong. Songojol mana marugamo. Seakan-akan nasida ng pahoton akalomoni rohani debata. Padahal takas ma didok Yesus. Songon na didokko di bagasan naya pa waluhon do pasyahoni. Di pasanga pa mga nibang sodoaw. Ale anggorohan nasida daudo siyanao. Jala manggo pudo pabana nasida. Pasanga ponaw ay puda ni jolma do di pudahon nasida. Di pasingo Yesus. Supaya jangan ada kemunafikan di dalam kehidupan mereka. Asa unang adong be roha pangasi di bagasan ngulu dinasida.
Aso nangarong beroha na mga ototoy. Alin niya manginang nenolong di baga sa tuwata Yesus Kristus. Na parjolo sa hali, jamitaw na mangajari tuhi taganuk marsada-sada, dada na di parsuada Yesus adat. Saulat naik. Jadi jangan pernah kita berpikir juga bahwa Yesus itu anti adat. Gabi terjadi no kita pemahaman tas songon halak na asing, ugamo na asing. Dan perlu be adat akhirnya dibakari ulus. Dan perlu be adat akhirnya dan mau lebih pasangan pun naturasna. Dan perlu be adat dan mau lebih pasangan pun kahumalia. Alana ada tu namang inang. Sol pangalaho pasangan pun kahumalia. Pangalaho ku pasangan pun humaliaku. Ale memang adong do ada tu memang nang salah. Jadi Yesus neng madok. Molo dulu kamu na adati. Unang mamaralo do lumoni rohan di bata. Nasa julman na bangunan adat di bagasan parenglon na. Iko di patu pama ulaun adat nai. Dalam di bana pasangapon di bata. Di bagasan ulaun adati iko na dong do dalata pasangapon mamuji di bata. Molo di adati dang adok ima dala pasangapon do mamuji di bata. Perlu do imata kritisi aka adat si songoni. Dapat dua damang dainang nenolonga di bagas sa tuwata Yesus Kristus. Siya turpo jami taon nang takas di patota tuhi taganuk marsada-sada asa unang adong kay munafikan manang roha marpangasi di bagasan parenglot. Halak parisi si boto surat akaroha na marpangasi do di bagasan parengolo dinasida. Akaroha na sunadengkak. Ale di paingot debata hita asa tati pahatan ni Tuhani berarti mononunga tati pahatan ni Tuhan dang adong beke munafika di bagasan parenglota. Tiur ulautta, tiur pamikirota, jala ulinang hita di akka humaliangta. Ikon ido na tapatudon amang inang. Unang tapasingot na asing. Ali dalat ta makukupi akka kasalhat. Tagudang na soni amang inang. Di pasingot na asing. Di do hatana tudungan na. Ali dalat di mana makukupi akka pangalahona. Urumar pangalahona siyan pangalaho di dongan na. Napatuluhon jalan na parpudis sa hali. Adong may masada carita. Dung marsikola teologia ima amaton naposoon doli-dolion. Say may mana sikola teologia na. Di sada tiki romay mana tu sada ulaon. Ulaon adat sarmatua. Di do iba nama di bagasan nima namar taring na sida tuaka humaliang na. Ditikin na mga dopi ula sarmaton ima naposoon. Ido iba nama molosongon aw sa diri dang riko bediaw adat. Nina iba nama tuaka na tua-tua na dong disi. Ado man na tua-tua na bisuk. Ido ma menurut mo anaha ahado aro adat. Nina na tua-tua matu naposoon. O maadat idokon. Romay ma natuaton ido na dipahami ang adat. Sekecil ido memahami adat tapi ninna. Ido menurutun na. Roma natuaton dok masongono. Molo dihita halak batak. Adat ta imadaluan na tulu. Hormat maruhula-hula. Elek marboru. Jelamanak mardongat tubunin na. Marlapatas songod dia adati pangalahom mudoi pasangapon nakahumaliag mo. Ninna. Jadi didok na posoma. Dang sesa dusap kala mangulunadat. Ninna. Roma na tuto toho doi anaha. Dang boy adati manesa dusam. Holang Tuhan ido na manesa dusam. Alek ko patari dahonom mudo. Nang disesa Tuhan dusam. Marhiti-hiti pangalahom mo nature. Nin amang inang. Nanulunga di bagas sa Tuhan ta Diyos Kristus.
sian ceritai neng takas raju mata. Ada ti memang pangalahot tadoi pasangapuna kahumaliang. Aleni molo tatiup gomos hatani Tuhan do manorang roha do pikrata. Hatani Tuhan do manuturi hita. Jala hatani Tuhan do mengajar hita mangunan akadata. Molo mangolu hatani Tuhan di bagasa roha do pikrata. Berarti denggam pangalahota. Molo dengan pangalahota itu berarti adata. Nomor 8 amanginang. Ada do hatani Tuhan. Ikon adong do di bagasan parnglota. Ale ko pakyot tada ada ti marpangala tua kahumaliang. Jalahatan ni Tuhani iko pakyot tado manorangi akadata. Asunang lipe pangalahot ta tua ka humaliang ta. Amen martang yang mahita. Muliate mau pasa ruanami tuho ali di bata nami di bata Jehovah. Para sirohan na sumurong. Taruli do Tuhan kami marhite-hite hatam dia pala partikyanon. Ajari totok kami Tuhan. Asa marpangalahon na dingga di bagasan ulo nami. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami Tuhan. Amen. Horas madihita damang dainang. Tuhan totong mamasu-masu hita.